Samkomubann rýmkar í 300 manns eftir helgi en tilslökunum og landamærum seinkar. Sóttvarnalæknir segir mikilvægt að halda landamærunum þéttum vegna þess að þáttaka yngra fólks í bólusetningum hafi ekki verið nógu góð. Af 10 alvarlegum tilfellum í kjölfar bólusetningar eitt líklegt til að vera völdum hennar. Það var blóðtappi sem sjaldgæf aukaverkun AstraZeneca. Þetta niðurstaða tveggja óháðra sérfræðilækna. Rúmlega 350.000 manns búa við mikla hungursneyð í Tígrei héraði í Eþíópíu og milljónir til viðbótar þurfa mataraðstoð. Hjálpar samtök gagnrýna að hersveitir meini þeim að flytja nauðþurftir til íbúa. Óljós svör Landspítalans hvort hann geti tekið við greiningu leghál sína urðu til þess að samið var við danskt sjúkrahús, segir í nýrri skýrslu. Yfirlæknir á Landspítala gagnrýnir niðurstöðuna og segir hana undarlega. Myndlistarsýning í Gerðubergi heldur áfram þrátt fyrir skemmdarverk. Aðstandendur sýningarinnar eiga vart orð yfir athæfi. Gott kvöld. Tvöfalt fleiri mega koma saman frá með næsta þriðjudegi og nándarmörk verða helmingi minni. Sóttvarnir á landamærunum haldast óbreyttar til mánaðamóta. Þetta var ákveðið á fundi ríkisstjórnarinnar í morgun. Sóttvarnalæknir segir að hjarðónæmi hafi náðst í nokkrum aldurshópum en að við megum ekki reka tærnar í á síðustu metrunum yfir markalínuna. Frá og með 15. júni mega 300 koma saman í stað 150 nú og einsmetraregla verður tekin upp. Engin krafa verður nándarmörk á sitjandi við burðum en þar verður grímuskylda. Þá lengist opnunatími veitingastaðan klukkustund og það verður opið til miðnættis. Þessar ráðstafanir eiga gildi tvær vikur til 29. júni. Sóttvarnir á landamærunum haldast óbreyttar til mánaðamóta en 1. júli verður hætt að skima þar börn og þá sem framvísa vottorðum bólusetningu eða fyrir smitt. Við erum svona smám saman að losa bæði á landamærum og innanlands en gerum þetta allt mjög varfærið en það ganga bólusetningar vel en við erum ennþá að ná vel utan yngstu hópana. Var samhljómur þetta innan ríkisstjórnar? Algjör. Þetta ekki vit í öðru, okkur gengur vel og við höfum verið að taka skynsalegar ákvörðunir hingað til það segja okkur alla tölur. Þessar ákvörðunir í samræmi við það sem kemur fram í minnisblöðum sóttvarnalæknis? Já, algjörlega. Áætlað að allir landsmenn 16 ára eldri sem eru 295.000 hafi fengið að minnstakosti fyrri bólusetningu fyrir 25. júni. Svíjar lánuðu Íslendingum 24.000 skammta af bóluefni Janssen og byrjað að bólusetja með þeim. Þetta breytir í raun og veru mjög miklu fyrir okkur núna á loka sprettinum þannig að við náum að halda áfram að svona fara á verulegt flug í því hversu vel okkur gengur á Íslandi þannig að það var bara mjög ánægilegt að fá þetta lán frá síum. Sóttvarnalæknir segir að ekki hafi verið tímabært að slaka á aðgerðum á landamærunum að svo stöddu. Þáttaka yngstu aldurshópana í bólusetningum hafi ekki verið nægilega góð. Og meðan að svo að þá heldur sig bara mjög mikilvægt að halda landamærunum góðum og hérna því að við erum að sjá erlendis aukna útbreiðslu hjá yngra fólki. Við mögum ekki reka tærnar í alveg á síðustu sentimetrunum yfir marklínuna. Erum við komin á þann stað að við getum talað hjarðónæmi? Við erum klárlega komin með nokkuð gott hjarðónæmi í samfélagið en það sannlega ekki alveg nægilegt til þess að koma í veg fyrir einhvers konar hópsýkingar. Þannig að við þurfum aðeins að bæta í. Alvarlegar aukaverkanir af völdum bólusetninga við COVID-19 eru afar sjaldgæfar, segir annar sérfræðingana sem athugaði hugsanleg tengsl 5 andláta og 5 blóðtappa í kjölfar bólusetningar. Eitt þeirra fékk blóðtappa og hann líkleg sjaldgæf aukaverkun AstraZeneca bóluefnisins. Töluvert hefur borist af tilkynningum aukaverkanir til Lyfjastofnunar í kjölfar bólusetninga. Fáar tilkynningar alvarlegar aukaverkanir hafa borist. Forstjóri Lyfjastofnunar, landlæknir og sóttvarnalæknir létu óháða sérfræðinga rannsaka 5 andlát og 5 tilvik blóðtappa. Niðurstöðurnar úr þessari rannsóknir er að það er aðeins einu tilvikja 10 sem við skoðum sem við teljum líklegt að bóluefnið eigi þátt í alvarlegri aukaverkun og það í tilfelli þar sem að einstaklingu fékk blóðflögu fæð og blóðtappa og þetta vel þekkt aukaverkun af bóluefni AstraZeneca er reyndar mjög sjaldgæf. Davíð og Brynjar Viðarsson gerðu athugunina og eru báðir sérfræðingar í líflækningum og Davíð líka í hjartasjúkdómum og Brynjar í blóðsjúkdómum. Aukaverkunin skammstöfuð Vaffi TT og blóðefna orsökuð blóðflögu fæð og segamyndun
og kemur hún fram hjá einum af hverjum 100.000 sem fá bóluefni frá Janssen eða AstraZeneca. Sá sem fékk blóðtappan hraustur, ekki með undirliggjandi sjúkdóm og náði fullum bata. Í fjórum af fimm tilvikunum hvað andlátin var þar, þá teljum við að það sé ekki neitt orsakasamhengi milli bólusetningar og andlátsins. Einu tilfelli voru ekki alveg viss og þar varum að ræða einstakling sem var með alvarlega undirliggjandi sjúkdóm, krabbamein. Davíð segir blóðtappan í þessu tilfelli vel geta verið tengdan krabbameininu en ekki sé með öllu útilokað að bóluefnið hafi átt þátt í því. Á sunnudaginn var, sagði Trausti Leósson, að hann og fjölskyldan vildu að rannsaka þyrði hvort AstraZeneca bólusetning hefði valdið andláti konu hans, Þyrýjar Kapp Árnadóttur, sem lést daginn eftir bólusetningu í mars. Andlát Þyrýjar var eitt þeirra sem rannsakað var. Niðurstaða athugunarinnar sú að það var ekki af völdum bólusetningarinnar, heldur var banameinið annað. Þau sem litu gera athugunina segja að niðurstöðuna ekki kalla á breytingar á núverandi fyrirkomulagi bólusetninga. Mér finnst okkar skoðun eru en bara undirstrika það að alvarlegar aukarkunir af völdum bólusetningar vegna COVID-19 eru mjög sjálfgjafar. Landsréttur staðfesti í dag 14 ára fangelsisdómi við Ragnari Sigurði Jónssyni sem banaði eiginkonu sinni í Sandgerði í lok mars í fyrra. Samkvæmt dómnum hafið yfir vafa að Ragnar hafi kyrkt konu sína til bana. Hann neitaði sök bæði fyrir héraði og landsrétti og bar fyrir sig minnisleysi. Dómurinn segir ljóst að atlagan hafi verið stórhættuleg og að Ragnari hljóta hafi verið ljóst að langlíklegast væri að bani hlytist af henni. Ekki þykir hins vegar hægt að sláninu föstu aðdraganda árásarinnar eða hvaða hvatir lágu að bakinni. Átta frumvörp voru afgreitt á Alþingi í dag, þar á meðal frumvörp félagsmálaráðherra aukna þjónustu við börn og barnafjölskyldur. Formenn þingflokka hafa fundað reglulega í dag til að ná sátt afgreiðslu annarra mála fyrir þinglok. Höskuldur Kári Skram fréttamaður á Alþingi. Höskuldur, hvernig hefur viðræðum miðað? Það hefur verið góður gangur í viðræðum í dag og þingflokksformenn voru að koma að einum fundi núna fyrir nokkrum mínútum. Viljum náðist samkomulag á þessum fundi? Það nú ekki alveg hægt að segja það síðu höfn, en það ber lítið í milli skulum við segja og ég trú á því að þetta fara að koma. Eru þetta mörg ágreiningsmál, Halldóra? Nei, við erum nú búin að vinna okkur í gegnum svona flest. En það bara eitthvað smáttir í eftir en oft geta litlu dítelarnir verið fyrir hvað stóri, sko. Menn að vera velta fyrir sig hvort að stjórnarskrár frumvarp Katrínar Jakobsdóttur, hvort að það fái afgreiðslu, sérðu það fyrir þér? Nei, ég sé það nú ekki fyrir mér og við höfum kannski ekki endilega verið að ræða okkur alveg þangað. Við höfum vilja klára svona þau mál sem voru komin út úr nefndum og ná saman þau og klára það sem að svona þau sjónamið sem ber í milli, þetta eru auðvitað mikill fjöldi mála og ég hef trú á því að við þurfum allavega að byrja á því að ná samkomulagi þau. Mikill fjöldi mála, hvaða mál eru það sem Píratar leggja áherslu á að fá afgreiðslu? Sko, það var náttúrulega bara dapurt og við raun að vera svik að það skildi vera svæft afglæpavæðingar frumvarp heilbrigðisráðherra og þar að leiðandi ætliðu við að leggja fram okkar frumvarp. En við fengum bara nei á það, bara hart nei, enda vilja stjórnarliðar líklegast ekki fella aftur mál sem að þau styðja opinberlega, enda það væri bara erfitt fyrir þau, þannig að við höfum verið að leggja áherslu á að banna leit olíu á Íslandi og að opna nefndafundi sem er bara risastórt gagnsæismál og snýra því að hvetja til upplýstrar umræðu og lýðræðis þáttöku í samfélaginu. Já, takk hérlega fyrir þetta og við sjáum hvort að eitthvað samkomulag næst í kvöld. En við látum þessu lokið hérna frá Alþingi. Takk fyrir það, Höskuldur Kári. Við höldum okkur við stjórnmálin því forsætisráðherra Bretland segir að G7-ríkin þurfa að bregðast við afleiðingum kórónuveirufaraldursins með jafnrétti og grænni framtíð að leiðarljósi. Ríkin ætla að gefa minnst milljarð bóluefnaskammta til efnaminni ríkja. Leiðtogar G7-ríkjana, sjö helstu iðnríkja heims, hittust í dag á árlegum fundi í þetta skipti í Cornwall á Englandi. Vel fór á með leiðtogunum, enda langt síðan þeir höfðu hist, en ekki var fundað í fyrra vegna faraldursins. Joe Biden, bandaríkjaforseti, tekur því þátt í fyrsta sinn og Angela Merkel, kanslari Þýskalands, í það síðasta. Áhersla var lögð á efnahagslega viðspurn á fundi dagsins og í opnunaræðu gestgjafans. I think that they have the potential to bounce back very strongly. And there's all sorts of reasons for being optimistic. Johnson sagði nauðsynlegt að gera ekki sömu mistök og gerð voru eftir efnahagskreppuna 2008.
the recovery was not uniform across all parts of society. And I think what's gone wrong with this pandemic, or what risks being a lasting scar, is that I think the inequalities may be entrenched. Þá sagði hann að viðspyrnan vegna COVID-19 þyrfti að vera markviss. So that we're building back better together and building back greener and building back fairer and building back more equal and how shall I, more, in a more gender neutral and perhaps a more feminine way. How about that? Gert er á fyrir að umræður bóluefni veri fyrirferða miklar á fundum leiðtogana á morgun, en ríkin ætla að gefa minst 1 miljard bóluefna skammta til efnaminni ríkja. Þá voru lögð áhersla á loftslagsmál á sunnudaginn, en fjöldi fólks mótmælt í dag aðgerðaleysi leiðtogana í þeim efnum. Can we please see that these people don't actually care, but they need to? And that's why G7 is so important. There are some people, leaders of some of the wealthiest countries here, who have the power to really make a difference. Óljós svör Landspítala hvort hann gæti tekið að sér greiningu á leghálssýnum gerðaverkum að sami var þar við danskt sjúkrahús. Þetta á meðal þess sem kemur fram í skýrslu breytingar og framkvæmt skimunar fyrir krabbamein í leghálsi. Yfirlæknir meinafræðideildar Landspítala segir þetta rangtúlkun. Ekki hafa verið farið fram á það við spítalann að hann sinnti þessu verkefni. Ákvörðun heilbrigðisráðherra að flytja sýni úr skimunum við krabbamein í leghálsi úr landi til greiningar hefur verið gagnrýnd bæði af sérfræðingum í heilbrigðiskerfinu og af almenningi. Þingmenn stjórnarandstöðunnar báðum skýrslu þar sem fram kæmu forsendur fyrir ákvörðuninni. Hún var unnin af Haraldi Brím, fyrrverandi sóttvarnalækni og var birt á vef Alþingis í dag. Þar kemur fram að í upphafi hafi verið lagt til að Landspítali tækja sér greiningu sínana. Yfirmaður meinafræðideildar spítalans svaraði að það krefðist sérhæfs starfsfólks tækja búnaður og húsnæðis. Mjög lítið af þessu til staðar á meinafræðideildinni og verður að segjast að við teljum ekki ástæðu til að óska eftir að sinna þessari rannsóknastarfsemi, sagði yfirlæknirinn í bréfi til ráðherra. Þá segir í skýrslunni að vandamálið hafi verið að skilaboð Landspítalans hafi lengst af ekki verið skýr sem gerði að verkum að ráðust var í að semja við víðofri sjúkrahúsiðum rannsóknir á leghálssýnum. Jón Gunnlaugur Jónasson, yfirlæknir meinafræðideildar Landspítala, vildi ekki koma í viðtal en sagði samtalið við fréttastofu að þetta væri ekki rétt og ummælin í skýrslunni væru undarleg túlkun. Eingöngu hafi verið beðið verðmat á verkefninu og spurt hvort sýnafjöldin væri nægur til að starfsfólk geti viðhaldið faglegri færni sinni. Það að segjast ekki hafa búnað til að sinna verkefni sé ekki það sama og að hafna því. Rúmlega 350.000 manns búa nú við mikla hungursneið í Tígrei hérað í Eþíópíu. Framkvæmdastjóri hjá Sameinuðu þjóðunum segir vopnahlið nauðsynlegt svo bjarga megi fjölda fólks frá því að svelta. Bardagar hafa geisað í Tígrei hérað í Eþíópíu síðan í nóvember á síðasta ári þegar stjórnarherir Eþíópíu og Erítreu réðust á þjóðfrelsishreyfingu Tígrei sem berst fyrir sjálfstjórn á svæðinum. Hersveitirnar hafa gerst sekar fjöldamorð og önnur gróf ofbeldisverk og 100.000 hafa þurft að leggja á flótta. Samkvæmt nýrri úttekt búa nú 350.000 mann sem mikla hungursneið í héraðinu og milljónir til viðbótar eru í brýnni þörf fyrir matraðstoð. Já, hvað er það sem það er að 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 það Hjálparsamtök hafa kvartað undan því að hersveitir Eritreu og Eþíópíu meini þeim að flýta nauðþurftir til íbúa. Looting and confiscation of humanitarian assets and supplies by the parties to the conflict have also been reported. Several areas in the region remain inaccessible. So that has to open up, that has to be facilitated. In order to do so, in our mind, there should be a ceasefire. Ráðamenn í Eþíópíu hafa hingað til neitað að koma á vopnahléi þar sem þeir telja að fullnaðar sigur sé handan við hornið. Öryggis á Sameinuðu þjóðanna fundar stöðuna í næstu viku. Hingað heim. Að gera meira úr jafn miklu lykillinn að verðmætasköpun í íslenskum sjávarútvegi til framtíðar, segir prófessor í viðskiptafræði. Á ráðstefnum sjávarútvegi og nýsköpun í dag var meginstef að tækni og nýsköpun muni gjörbylta geiranum, margfalda arðsemi og fjölga störf.
Í nýrri skýrslum stöðu og horfur í íslenskum sjávarútvegi kemur fram að fiskistofnar í íslenskri landhelgi eru nánast fullnýttir. Magn af botnfiski og flatfiski sem veiddur verður á næstu árum verður í kringum 500,000 tonna og veiðar og uppsjávarfiski verða svipaðar og verið hefur næstu árin. Eina leiðin til að auka verðmætin að nýta tækni og nýsköpun til að lækka framleiðslukostnað og auka þannig nýtingu og arðsemi. Á næsta áratug þá gætum við kannski reynt að auka verðmætið í svona 615 miljardar, það myndi kannski þýða aukningu upp á svona 80-90% í sjávarútvegi, fiskeldi og tengdum greinum. Fiskeldi mun náttúrulega vaxa mjög mikið. Við vitum að það í pípunum mjög margt og við getum alveg gert ráð fyrir því að fiskeldi með bara aukinni framleiðslu í sjókvíum og jafnvel á landi og meiri vinnslu afurða úr fiskeldi hér heima. Að þá getum við alltaf fimmfalda verðmæti þar. Fyrirtæki sem vinna úr þörungum og líftækni munu einnig vaxa. Við erum of tengd kannski of háð til tröðlega fáum fiskstofnum eins og þorskurinn sem alveg dóminerandi hjá okkur og því mjög mikilvægt fyrir okkur að renna fleiri stoðum undir sjávarútveginn og nýsköpun tengdri honum til hagsbóta fyrir samfélagið í heild. Líftækni, matvalaþróun, tækjabúnaður og hugbúnaður tengdur sjávarafurðum hefur í raun skapað hér nýja útflutningsgrein sem á sér bjarta framtíð ef vel haldið á málum. Með nýsköpun á mörkum sjávarútvegs og iðnar verða til ný fyrirtæki, ný verðmæti sem síðan fara á alþjóðamarkaði og auka þá útflutningstekjur íslensks þjóðarbús. Þannig að það verður eiginlega ekki lagt nógu mikil áhersla á hversu mikilvægt þetta fyrir íslenskt hagkerfi til framtíðar. Þetta sem tími líður þá sem maður styttir hann tímann eins og tæknir það framfærir svo hraðar sko. Fyrst og fremst mun að vera eitthvað tengt gervigreind og þess að tækni sem mun gjörbylta sig saman. Sigga Björg Sigurðardóttir myndlistarmaður ætlar ekki að láta deigan síga þótt skemmdarverk hafi verið unnin á listaverkum hennar á sýningu í Gerðubergi. Sýningin verður áfram og ætlar listamaðurinn að bæta við verkin. Verkin eru unnin með vasslitum og bleki. Í upptökum úr öryggismyndavél sést hvar maður gengur inn í salinn og spreyjar yfir listaverkin. Hún var heldur óskemmtileg aðkoman þegar myndlistamaðurinn kom á vettvang og leit verkin sín augum í morgun. Búið var að eyðileggja hvert eitt og einasta þeirra með olíuspreyi. Það eina sem var látið óáreitt var ljóðið. Sigga Björg segir þetta vissulega persónulega árás á sig og verkin. Ég náttúrulega hef ekki hugmynd hvað honum gekk til. En það er auðvitað einhverju leiti þó að þetta sé náttúrulega hræðilegt að upplifa þetta. Þá er einhverju leiti áhugavert að þetta hafi vakið svona sterk viðbrögð. Að einhver hefur ákveðið að eyðileggja þetta. Sigga Björg lítur ekki svo á að verkin séu ónýtt, þótt sannarlega sé þetta sjónræn árás. Deildarstjóri Gerðuberg segir málið komið til lögreglu. Og þetta er sem betur fyrir mjög fátítt, en þetta er samt eitthvað sem á sér einhverja sögu, að ráði sér svona að listinni, en manni finnst þetta mjög, maður upplifur þetta sem árás. Sýningin sem ber nafnið Stanslaus titringur er sumarsýning Gerðubergs og hófst á laugardag. Sjúkrasaga Norrlendinga var í dag sett á vörubretti og flutt á Þjóðskjalasafn Íslands. Rúm tvö ár hefur tekið að safna saman gögnunum og flokka þau. Þau innihalda sjúkrasögu alltaf 100 ár aftur í tím. Það var handagangur í öskunni á Blönduósi þegar síðustu kassarnir með sjúkrasögu Norrlendinga voru merktir og settir á vörubretti. Þar með var endapunkturinn settur á langa vinnu við að safna, flokka og merkja hvert einasta skjal sem sjúkrastofnanir allt frá Þórshöfn að Blönduósi hafa safnað að sér síðustu 100 árin. Þetta búið að taka tvo starfsmenn það bil 2 ár og við erum með einn í starfi sem enn að vinna flokkun á nýrri gögnum. Gögnin koma frá öllum eldri starfstöðum HSN, alveg frá Blönduós og Þórshöfn. Það eru svona cirka 400 km á milli og 22-23% af Íslandi, svo þetta víðfermt. Og hérna inni náttúrulega merk saga heilbrigðisstofnunanna. Jæja, þá er búið að pakka þessu saman og þetta er ekkert smá magn. 22 vörubretti og tæplega 2000 svona kassar. Og til þess að ganga úr skugga að allt væri í lagi komu tveir fulltrúar frá Þjóðskjalasafni Íslands. Herra, nú er þetta kert suður til Reykjavíkur á Þjóðskjalasafni Íslands á þessum vörubrettum og þar verður það sett upp í hillur þar sem að þetta verður geymt til frambúðar. Og þá kannski stóra spurningin, til hvers er verið að geymt? Já, það er kannski einfalda svarið er að
að varðveita rétt einstaklinga. Hérna í skjölum eru réttindin varin og svo náttúrulega gilda bara lög og reglur um skjalavörslu ríkisins. Og eins og góðum gestgjöfum sæmir þá voru skjölin að sjálfsögðu kvödd með sérstakri rjómatertu. Heppnin var með rússneska hvolpinum Æku sem strauk á dögunum frá heimili sín á Jamalskaga í norðanverðri Síberíu. Hún fór út á ísilaðan opflóa sem gengur niður úr norður Íshafi en leit áhafnar ísbrjót spar árangur og gat hún lokkað Æku borð með góðgæti. Hún var orðin veikburða og svöng og er talið að hún hafi verið tínd út á ísnum í viku. Hann er farin að þinnast og því mátti vart tæpar að standa. Henni var komið að landi á svifbáti og er nú komin heim til sín. Og þá að veðri. Það mun lægja og stytta upp í nótt. Á morgun snýst í austanátt og lengsta verður bjart veður á landinu, síst þó á suðausturlandi. Það hversir svo heldur og þykknar upp sunnan til annað kvöld með vætu, hiti 6 til 14 stig hlýjast suðvestanlands. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliðið í fótbolta mætti Írlandi í markaveislu í vináttuleik liðanna á Laugardalsvelli í dag. Jóhanna Lea Lúðvíksdóttir komin í úrslit opna breska áhugamannamótsins í golfi. Þetta besti árangur íslensks kylfings á mótinu. Og Jakob Ingebrigtsen frá Noregi bætti Evrópumetið í 5000 metra hlaupi á demantamóti í Flórens í gær. Og þá skulum við fara yfir helstu fréttir dagsins. Samkomubann rýmkar í 300 manns eftir helgi en tilslökunum og landamærum seinkar. Sóttvarnalæknir segir mikilvægt að halda landamærunum þéttum vegna þess að þáttaka yngra fólks í bólusetningum hafi ekki verið nóg góð. Af 10 alvarlegum tilfellum í kjölfar bólusetningar eitt líklegt til að vera völdum hennar. Það var blóðtappi sem sjaldgæf aukaverkun AstraZeneca. Þetta niðurstaða tveggja óháðra sérfræðilækna. Rúmlega 350.000 manns búa við mikla hungursneyð í Tígrei héraði í Eþíópíu og milljónir til viðbótar þurfa mataraðstoð. Hjálparsamtök gagnrýna að hersveitir meini þeim að flytja nauðþurftir til íbúa. Óljós svör Landspítalans hvort hann gæti tekið við greiningu leghálfs sína urðu til þess að samið var við danskt sjúkrahús, segir í nýrri skýrslu. Yfirlæknir á Landspítala gagnrýnir niðurstöðuna og segir hana undarlega. Myndlistarsýningi Gerðubergi heldur áfram þrátt fyrir skemmdarverk. Aðstandendur sýningarinnar eiga vart orð yfir athæfið. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl og njótið helgarinnar.